yr ail o'r chwech rownd felly a... Cyfan yn gyfartal, dim cwimp na gildiad. A chofiwch, y bydd yr un cwimp neu ildiad yn ddigon. I sicrhau y fuddugoliaeth. Kenny yn mynd am y malwr unwaith eto. Ac mae hon yn profi'n ornest, anodd i Gary Welsh. Yn ysgafnach o ryw ddwy stôn na Kenny. Kenny mynd am y postiad ac fe dasgodd oddi ar y postyn bryd hynny. O, bron iawn i ganol y sgwâr. Ond oedd am gael ei ddal eilwaith. Adferiad da gan Gary Welsh, mynd am y cwymp gwddw wedyn. Mynd chwilio am yr hoeliad. Ac unwaith eto gawn ni olwg, Welsh yn darllen y gêm. A thro Gypsy John Kenny i golli'r gwynt o'i sgyfaint. O'r chwip, ond nid yn unig y chwip, ond yn llwyddo hefyd i ddal at y garddwr, mae hynny mor bwysig. A gwrdd, nad ydy o wedi gollwng fynd, mae o'n cael parhau am y sodiad. Ond cryfder Kenny yn rhoi diwedd ar y cyfan. Ond yn ceisio eilwaith, Gary Welsh a'r dacolawyr yn gweithio'n galed. Kenny'n gwrthymosod, mynd am yr hoeliad. Mae'n mynd i gyrraedd, nad i, mae'r gloch yn adfer y sefyllfa i Welsh. No, mae Kenny'n honi hoeliad. O fe glywson i gyd y gloch, a mae'r dyfarnwr yn cytuno. Felly ar ddiwedd yr ail rown, parhau yn gyfartal. Fe rhaid i Kenny fod nofalus. Ac fe nath y dyfarnwr beth Paul yn troi gefn ar Kenny. Felly cyffro'r rhyfeddol gyda'r gloch yn achub Welsh, rhybydd gyhoeddus i Kenny. Ac ar ôl dod mor agos i fuddugoliaeth, mi oedd Kenny'n amlwg i gwylltio. Dwrn i wyneb Gary Welsh. A gyda symudiad y postiad, dyn ni'n gweld y gwahaniaeth mewn cryfder. Kenny'n chwilio'n galed nawr am ildiad. O, gwaith ardderchog gan Gary Welsh yn manteisio ar ei gyfle. Kenny am hanner eiliad yn peidio canolbwyntio, ac mae'r cyfri yn dal i fynd mlaen. Welsh yn mynd am y malwr, yr hoeliad wedyn.
gyhoeddus yna am y dyst am heis y dihangodd Kenny o'r hoeliad. Felly dau rybydd gyhoeddus yn erbyn Kenny, ond dim cwymp na gildiad I neb. Ac mae'r rhaid bod cad Kenny y ffydd ar y feddan am yned y dyfarnwr. Nawr beth mae'r dyfarnwr am I wneud nawr? Wel, mae o'n diodde llawer iawn iawn gan Kenny. Ac mae helbilon Gary Welsh Brian yn cynyddu. Ac mae'r cyfan yn mynd o ddrwg I waith. Ond er y pwyso, dydy Kenny heb sicrhau'r cwymp na'r ildiad hanfodol. Yn chwilio am y cranc, ond unwaith eto mae'r gloch wedi achub Gary Welsh. Y cranc un goes yn sicr o ddwyn yr ildiad, ond y gloch am yr eilwaith yn dod achubiau. Ni'n e nawr yn y bedwaredd o chwech rownd. Ceni mynd am y tafliad ysgwydd. O, tafliad ardderchog yn dal at I ddyn I sicrhau yr hoeliad yna ni. Gwaith da yn y diwedd gan Kenny, a hynny'n dod ar fuddugoliaeth iddo fo. Dyma sydd y dathu, sylwch fel y mae o'n dal at Gary Welsh. Hynny yn rhoi'r hawl iddo fo fynd am yr hoeliad, a hynny'n dod ar fuddugoliaeth. Ar y drôl, y dwi'n fuddugol, y Gypsy John Kenny!